ya ye ẹmwẹ okhuo, wa gualọ khian, wa gua ẹdunmwu. Mianmian, obọ ne a ya ke osu nọ ya vba, obọ. Obọ ne a ya ke osu nọ ya vba, obọ. Wa wẹ Emmanuel, ọ ghi Emmanuel, obọ vbọ ye, obọ ne a ya ke osu nọ ya vba. Peter! Obọ. Lare, wọn mu sẹ wa yo egbe ne ọ suẹn vbe. I te ko ere, make sure wẹ anybody ne ọ la owa na, eh? Unu gu ne ya la owa, unu gu ne ya ladian, take note. Ẹro ha wan mwẹ. No wahala. Osi ka wọn ne Osa rẹn wẹ, emwa na football, stadium, a na mu ni wu la owa anyhow. Ne ọ khua ni vbe vbo, ne ọ fọfua, ne ọ khua ni vbe vbo. Irẹn vbe gie ọnii la owa. Wa iwinna wẹ zẹ. Ẹ ko dey take note of ya re, wa kota ye gate, wa gie iran la owa. A miẹn wẹ madam give order nẹ wẹ ne iran ghẹ la owa na. Madam, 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 madam. Ha! Ọna hin. Ẹgbọn wẹ. Face mwẹ ọ clean. Madam, ọmwa ne ọ miẹn aro na, ọ gha aro na ma. Gie mwẹ. Unu wẹ ne ya de Mary Kay ne okhian na. Madam, ọmwa ne ọ miẹn makeup na, ọ wẹ ku ye wẹ ya khẹke pancake na ya o. Gu mwẹ ban nọ kua vbọ. Unu ọghe ne ọ take mwẹ ne ya ye Mary Kay fill face na sẹ. E clean face okhian. Eh? Ya i palọ, table ya fẹ fọn ne dust. Wa khian. Wa khian o mẹ. Madam, ẹ gue o, wẹ clean na mẹ khin, ne ọ rhirhi gbe iwẹn mẹ clean. Mi una ni vbiọ vbe. E gie bu sẹ vbenian na. Ipa do bẹghe na, ọ do aro eti ni, ọ wa ru do ku na. Okhuo ni nọ khian gọgọ ẹkpẹ na. I miẹn ọẹn, uwẹ ne ọ tama mwẹ. E gold ne imẹ dẹ vbe last month vbe 40,000. Ọ ghi tama mwẹ, rhunmwuda wẹ I gba fa iran asa. Ọ wẹ 65,000. I ma dẹ o. A fi ligho kua. Nọ mwẹ. Igho a gha gue wẹ rhie wa rre ku ya dẹ. I rhie dodo gbe ogie. Ayi. Vbọ ne a vbe khin? Uwẹ ghi gha hẹn mwẹ, I ta ma wẹ. Ọ rhie imẹ gualọ wẹ a die owa. Ọmọ ọse mwẹ ọkpa ma gba ye school. I na wẹ ne I ya gualọ ẹre, mẹ ghi sẹ evba. Erhẹn ba vbe owa ni. Erhẹn ba. Ọna i gu mwẹ ghe dian, ọna i gu mwẹ dian. Ne okpia vbe la, ii, vbe ọ sunu, ọna ma gu mwẹ guan. Ibuẹ nọ, ọ ma gu mwẹ guan. Ne okpia wa, owa gha mu okpia wa mẹ nọ rrie. Owa miẹn, owa miẹn. Vbe ọ khin? Keke iran na do tama mwẹ wẹ, okpia ne ọvbokhan rhie gie ya tama wẹ ghe godfather ghi rẹn. Ọ na gha ma friend wẹ. Ọkpobọ gbunu. I mẹ hẹ ẹgbọn na dẹ. Iran mwẹ sua gha ghe drama do. Iran wẹ na u na ẹsunu ẹsunu, ọ wa sunu. Wẹ isi ọna yọ egbe. Mẹ ọ sẹrriọ ni wo okhuo na kha na. Meeting ra yi. Meeting ni, ọ si ẹre egbe okue baba ẹgbẹ. Ọ si ẹre egbe ahian yi ku too much. Meeting ọ si ẹre egbe, ne ọ rria, ọ rria nẹ, iye mwẹ, 1970. Ọ ke do meeting vbe Ẹdo. Iye ne ọ wa wu, iye ne ọ bi iye mwẹ. Ivbi meeting, iran na gbe aro. Iran na rẹn ye egbe. Ena mẹ da sẹ vbe ẹdẹ nẹdẹrriọ, iran na gu aro wẹ, Ẹdo kha wẹ, Ẹdo sere, a ye ọmwa khẹ. Ena ẹdẹ, a na mwẹ obọ mwẹ wẹ. Ẹ vbe meeting ọ si ẹre yọ egbe, mẹ vbe rre meeting, ne ọ ma vbe owa, ọ ma vbe church. Wa sọ ni rae. Emwa ni khui. Vbọzẹ ne a na miẹn ghi irẹn mu Jesu? Okhuo ne ọ khuọdọ, ọ mwẹ ma friend. Ọ rhie wa gba wa ẹwa. Okhuo kokhuo ne ọ dan wẹ da vbe iye mwẹ, Holy Ghost fire. Irẹn wa, ọ sẹ ne iran. Very sorry. Come. Ẹ ti ma vbe ẹghẹ ne I ra wo. Wẹ ma vbe họn yi. Ẹdẹ wẹ na ya oyi ọmọ igbinna, yọ ka fi ubi. Wẹ ne imẹ wa ya oyi wẹ mẹ a miẹn iyobọ vbe egbe ẹre, wẹ ye khue mu mẹ. A vbe miẹn GSM kẹkan, hello, yahoo yahoo wẹ, Harrison, vbe ọ ye, I ma vbe miẹn obọ vbe erha mwẹ wu. Ẹ mwẹ, ma understand. Iwinna ni ma ru vbe ko dọ. Mẹ ma emwi ne ọ ghi sunu da customer. A i ghi miẹn avbe client. Iran ghi rre. Iran i wolo a. Mẹ nian. Mama, Ẹdo wa miẹn emwi ne a ma he se, ne a ma he ye ye, a miẹn. Ima ghi ko be ne ima ghi wa ya re erha mwẹ. Vbene ima ọtẹn mwẹ ya rrie evbare, a wa kpa ghi nẹ. Te erha mwẹ ghi rẹn wu. Dẹdẹ kue ne ima zẹ igho ne otọ, zẹ igho ne ukhunmwu. Hospital ọkpa ima ma mu lele. The test ọkpa ima ma ru ne erha mwẹ. Ya sẹ egbe test ya ayọ, ọ ghi san. Ọ gha sẹ na kẹkan te ima wẹ ya. Vbe ima koko obọ ne ọ ka sẹ, ọ ye khara. Tobọ na ye wa ya he erha mwẹ yan, obọ ma ghi sunu sẹ, emwi ẹre ọ ye ne ọ wa do fe kolo. Ibiẹ ya wa ba lele mẹ, vbene wa ta ẹre na. Ẹmwata. De fi igho wa gu mwẹ na. Ya te wa rhie unu vbe ta ẹre na. Ẹo, abiọsọ ni gie ma yan wẹ igho ni mwẹ. Igho rrọọ a. Ya sẹ egbe hotel ni mẹ stay ye vbe Eko. Osanobua ma rẹn vbene imẹ ya sa yọ ẹre. Igho rrọọ. Abiọsọ a ya. Ẹ ọkpa gu mwẹ ye. Ọ ma. Wẹ do wẹ emwi ne ọ ma mwẹ. Ọ ya wẹ si. Vbene ẹvbo mwẹ igho ne a rre nuẹn nian. A i vbe la ogha ni yin wẹ kun kherhe, a wẹ igba vbe sẹtin yo. Ẹ wẹ ta wẹ nuna. Ẹ wẹ mẹ rri evbare. Wẹ ne ya de oke na lobode. Oke na lobode ne u na de, eh? I de wẹ ne wa vbe ya fi mẹ. Wẹ ne ima na fi mẹ vbe kuera. Wẹ ọnii igho ne iran sa ye emwi ne imẹ ya yin wẹ na. Gie a la gha. La khian odọ. Mẹ gu ọmwa egbe mwẹ. Ọ ma miẹn kẹ vbe lele uwẹ la owa, ọtẹn rhie a dọlọ lele uwẹ la owa. Abi? Ọ wa ma vberriọ ni zẹ. Sokpan ọkpẹ khian ru free. Ọtuẹn, ọ gha sa. Ọtẹn gha sa yọ. A zẹ erha mwẹ ne ọ vbe wa vberriọ vbe do gha sa yọ. Gie a la gha. Sokpan ọmwa vbe usu ọ gha gbọn, iran biẹ ọre. De nene emwi tọ nọ wẹ, wẹ gualọ wa mu gie ne unu rhie gha ego mwẹ. Nene igba wẹ mu gie ọmwa vbene ọ mu ne ọ wẹ ne ọ rhie igho ne ọ rhie. Vbe mu nuẹn vbe ọghọ ẹre. A zẹ, ẹwe, ẹwe agbozẹ gbonu tan. Ẹwe mu de si ẹku gbẹ gbogbo. Samuel na wa. Tẹdẹlẹ na kpa, ẹmwẹ ne I ya tama wẹ, a mu sẹ khian nẹ. Rhunmwuda wẹ ọ kha kha, ọ ke kue ikhuo yọ ẹre. I dọlegbe sẹtin mu ẹn nẹ. Isẹ. Nene, kọ bọ khian. Joy. Ẹmwẹ rhọkpa ẹ. Joy. Sa. Nọ wẹ prepare ọkpan de kẹ na khẹ. Ẹ o, ẹ wẹ, mẹ nọ, ẹ. Joy, mẹ. Osa ni gari ẹ. Nẹ mẹ la ọ, ẹ mẹ mẹ. Ẹ o, I agree. You are my darling wife. Ẹ ghe eva wa tota, ẹ ko tota. Ẹ, tota. Yes. Unu wa hin. Wa ko gbo wẹ nu wa ri o ẹ. Ẹ o, ẹ o, nẹ mẹ la ọ. Ii, ọna pa. Ii, ii, evba rẹ khian ye. Joy, inu ma na rrie evbare na. Ọ si ẹmwẹ. Ii, Jimmy, Joy. Sir. You want to rule my destiny? Joy, wa ya wẹ ghe mumu? Huh? Ẹ mẹ la o, ẹ mẹ oghọghọ ne oghọghọ. Joy, I rhie igho nuẹn. Rhie mẹ. I no dey try. You dey try. U ma na rriọ, I will call your father. Nẹ mẹ la o. Ya ta mẹ la, ẹ o, ma ye egbe ladian. Ah, ma ye egbe la. Wẹ. Awa. Ẹ ma wẹ. Igunne, igunne. Huh? Wẹ. Igunne. La ta mẹ ra mẹ la o. Ije, je ti mẹ do wa ọban o. Ije wa fo. Ida vbe miẹn okhuo na, u kpa. I will call your father. Joy, wa dọ kpẹdẹ ni mẹ. Ẹ o. U do a control mẹ. Ẹ, ẹ. U ya fi ozuọ. Ẹ o. Mumu. Popi. Di. Ẹ o. Otu ni o ma ṣẹṣẹ na khin na Osanobua, ọmọ mẹ ya vbe tu egbe ya la o. Igba fo, ifo. Ekherhe sun, na yo bọ wa se, na yo bọ wa se, ẹrọ bun sẹ. Ma ghe unu wọ na wa ghọ te. Ma ma nu mu different different guests la wa na wọn. De unu hot wẹ. Na mu nu different different guests rre. Ne u mu rre vbe owiẹ, ọ khian mu rre vbe ota. Eh? A ma mẹ feelings. Ọfona. Mẹ hot wẹ wẹ ta. Ne uwẹ wi mẹ, wẹ ma ghe sa gie mẹ lo. I ya hot wẹ hẹ. Na viẹ ye uwẹ khẹ, wẹ bẹghe mu okhuo rre wẹ a viẹ. Ma eha rrie evba vbe dining table, then wa zẹ egbe ne u ya kọn rhie miẹn owo ye egbe nọ. Mẹ a mina sẹ wọn. Wẹ bẹghe olọkọ mwẹ ho mwẹ a yi iso rre, ọ ko mwẹ so krọkrọ. Ah. Then wa wẹ, wa ghe faint ye dining table ni. Ẹghẹ mama na suẹn, wa ẹghẹ mama suẹn. Igho ne ọtẹn mwẹ lo, mẹ wẹ, ẹ sẹtin wa winna yọ. Osanobua khian vbe gu vbe ọ judge mwẹ wẹ, emwi ne ọtẹn mwẹ ma tin fo, mẹ ọ ghi help ẹre. Ẹ i sẹ da mẹ, wẹ ya ye ukpa kọn rhie miẹn owo ye ọtẹn mwẹ nọ. And vbe ne ya kọn rhie miẹn owo nọ, ne ọ na hian mwẹ viọ evbare ni vbiẹ ya rhie otọ. Short thing ne u mu khian ni. Nodẹ, inu ẹgọ etu. Ọtẹn mwẹ ghe news vbe parlour, wa do siẹ la, wa sa kpokpo gie ẹvbo, wa mẹ amina sẹ wọn vbe parlour. Ọna i du wẹ, te ọvbokhan tuẹn khin na. Ẹhẹn, wan wan na. Ọ siẹ. U ma ọghọ tun ghe aba wẹ ni. Ẹni mẹ ya miẹn egbe. Ma love ẹ na. Ma love ẹ. A so wo wa koko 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 koko. Ma love ẹ. Dẹghe wẹ ẹmwẹ ne ọ lọghọ, ma tẹn ghe ọvbokhan tuẹn khin. Ma ta gele nọ. Ọvbokhan tẹn mwẹ indeed. Deghẹ a ru ẹmwẹ ne ọ lọghọ wẹ, u ma ovbi ọmọ wẹ mẹ. Ẹmwẹ ya gbe. Emwi ne ọ gẹsi ni rọ te mẹ, ma like unu ya. Wa ho ni mu okhuo rre, mẹ a rọ gha van, iran rọ gha so. Ọ ma rre owa ni, ma rre owa. Okhuo vbe ni khian? Ahian, ni ma. I airport mwẹ ne ma di mu ni. Okhuo to gbe uku na, u ma rẹn. Ovbi ọmọ vbe gu uku da. Wẹ mẹ ma mẹ o. Tọrọ ne ọ ye vbe tie ne ọ ya mu ye owa. Ọ ye utara wẹ ọvbokhan. Ọ ye ẹwu ọvbokhan. E singlet, ọ ye na e singlet ọmọ ne ọ do kie han. Then ọ wa sira mẹ, ọ rhie okhuo ne ọ wan ye owa. Deghẹ a vbe vbene ya wẹ khian, ma gha vbe khọn tuẹn khin. Mẹ wa ghe uwẹ. Ẹdẹrriọ, ọ hiọ iyoko wa, a hiọ wa ye uviẹn ladian, mẹ ghe ọvbokhan. Mẹ na kuria te. Ọni ọdafẹn wẹ na. Ovbi iyọ kha na. Ovbi iye mwẹ na. Ovbi iye mwẹ na. Egbe vbe a khian, a khian. Vbe ọgbe. Ogun tu ya kuna. Ọ vbe lọghọ ovbi ọmọ, a lele ọvbokhan tie ọdafẹn, ọvbokhan tie. A khian. Satan. Hey! Agbọn na wa rhie asẹ vbe yan na wa nẹ. Iye! Agbọn wa rhie asẹ vbe yan na miẹn wẹ ọ te va ikoko sa mẹ ye uha kpa. Iye! Wẹ ya lele rre. Erha mwẹ na. Iye mwẹ, a wa mwẹ ni. Ah, Joy, ne erha uwẹ vbe iye uwẹ mwẹ ọdafẹn uwẹ na wa lele uwẹ gha die emwa na na. Iyayi ghẹ emwi rhọkpa. I ya te wa vbe nọ ban. Anyway, iyayi wẹ emwi rhọkpa. My brother, ọvbokhan ye mwẹ. Mẹ? Yes. Ẹ i mẹ ma gba ma eva o. Shi. Kọ tẹn mwẹ. Ẹdo wẹ ọmwa ne ọ khian tẹ mwẹ, ẹ ohan mu. Ohan mu ẹmwẹ na khian ta. Ghẹ ghe giẹ, ovbi mwẹ nọ. I rhie ẹre gu ẹzẹ vbe ọvbokhan ne ukpogieva. Yẹyẹ o. Ugbẹn vbe a miẹn nian wẹ okpia ne imẹ ya ẹre na, ọdafẹn ọnrẹn, ọ wẹ ghi mwẹ emwi ne ọ ghi ginrẹn ya ru nian. Erha wa ta ẹzẹ. Ẹre I na wẹ ne I rhie ẹre gu ẹzẹ vbe ọvbokhan ne ukpogieva. Ọdafẹn mẹ, ọdafẹn mẹ te vbe rhie Joy ye owa. Oghota, emwa wa guae. Vbene u na wu khian khuẹ vbe owa ọdọ na, ọ dee, ọ do gu wẹ ọmọ wo. I ma vbe je vbe te vbe ọmọ ọdọ ọkpa. Ya, embarrassment na hin na. Uwa wa embarrass mwẹ na. Ghe, hello there. Una unu play vbe na ghi innocent na. Ẹ wo rhie Joy, ọvbokhan mẹ. A rhie odẹ ọbo ne ọ winna nẹ, ọbo ne ọ khunmwu nuẹn ne u ya mu ọdafẹn rhia guẹzẹguẹzẹ. Ọ ma mu uwẹ na rhie ọvbokhan mẹ, ne ọ ya ru ẹbo na mu imẹ rhia. Mister Man, that should be an insult to me. Vbe owa mwẹ? Who cares? Ọvbokhan mwẹ ma ye ebo mu mwẹ rhia. Mẹ khọ ọmwa na ye ebo mu rhia. Eni wa ye na. Ọ ma ye ebo mu wẹ rhia. At all. Hey! Danmwehọ. Ọ gha sẹ ẹghẹ na owẹ eveva khian ya rran nẹ banbanna. U gha rẹn, a deghẹ te ọ ye ebo mu wẹ rhia, odẹ ọ ma ya mu wẹ rhia. U họn ẹn, banbanna nian wẹ i danmwehọ ta. Joy, gu ẹe guan. Vbe Joy khian ta ẹre? Usodi wa ma bilo yi. Joy, ẹ tu khian guan. Gi mẹ guan. Joy, ọmọ, te ẹmwẹ ne u ta. Ẹ ghi guan. Emitin ọkpa ma vbe gba ye. Ẹhẹn. Emitin ni ma vbe gba ye ni. Ẹghẹ ya ma ya dukpọn gbọn vbọ. Ẹhẹn, Joy, and so? Ọ i vbe sa sẹ ọkpa vbe ẹdẹrriọ, ya gbe ima na wẹ ne ima vbe dukpọn ikọ mwẹ ku ne ima rrie. Ẹ i na khama owa mwẹ, owa mwẹ ma miẹn igho rhie mẹ vbe ẹghẹ ni rhunmwuda wẹ ọ mwẹ emwi eso ne ọ vbe a lu igho yi. Listen, ẹ te ima miẹn igho rhie nuẹn, uwa, rhunmwuda uwa tuagbe. Ẹmwẹ ne ọ ta ta, a do mu mwẹ gbe otọ mwa. Wẹ miẹn okan orhuan mwẹ. A ru ẹre wa rran ye emwi na, wa biẹ wa rran otọ a dee. Opu, bi ka, I khama, I vbe khama iruẹ. A ovbi ẹmwẹ ne ọ gbo yi. Guan. So, I na khama oghọghọ. I na wa wa mwẹ ma miẹn igho rhie mẹ ne I ya dukpọn. Ọ na wẹ ne irẹn worry. Ọ wẹ ọmwa odẹ ọbo ọkpa ne irẹn yo. Joy! Wẹ gi mẹ guan. Hey. Ọmọ odẹ obọ ọkpa ne irẹn vbe yo, iran vbe rhie mwẹ a khian. Obọ ni gha ru emwi mẹ nẹ, ẹmwẹ ne I rhirhi tama owa mwẹ, ọ khian I gha mu sẹ. Igho ne I rhirhi nọ ẹre, ọ khian mu mẹ. I ghe rhie irẹn vbe lu ẹre na gu irẹn vbe owa. Èèyàn vbe unu ye họn. Ọni mẹ. Ne uwa gba werriẹ aro dia ovbi ẹre. Eje oghọ gha gbuẹ. Ọni, wẹ rẹn ẹmwẹ ne Joy ta na? Nẹ vbe yọn. Te Joy zẹ ba mwẹ. Oghe Joy ta. Ẹhẹn. Joy, ọmwa ne uwẹ wẹ ẹse na, ọ khian khin izigha iguẹ ye ẹgbo. Ughẹ rhie uwẹ to oghe. Te uwa rẹn nian. Ọvbokhan mwẹ ma ye ọghe ọbo. Imagine mwẹ. Ọ ma ye emwi rhọkpa ya ru mwẹ. Ọvbokhan mwẹ to oghe. Vbe ẹmwata? Yes, ene ọ wa tae ni. Erriọ ye. Ọ gele lele nuẹn. Uwẹ, ẹko na wa vuọn. I ya yin etian bibi odẹ, ẹ ma na ya te rrie. Uwa bibi odẹ. Ọ tama mwẹ sẹ vberriọ, ighẹ ẹbo ne irẹn lo ne ọdafẹn irẹn ototọ bed irẹn mu ẹn yi. Levba sẹ evba, ọbo wẹ ne irẹn gie ọdafẹn irẹn vbe miẹn ọẹn. Ọni, e Joy ma rẹn ne ọ rhie rhie ye ọghe ọbo, te iran ibi so dẹ. Joy, check the next house. Eni sẹ ghẹ mẹ ka danmwehọ ehia nẹ. Ghẹ, I wẹ ne I ka danmwehọ emwi ne a ru owa khian guan ye ẹmwẹ na ne ọ rre otọ na nẹ. Vbe ugbẹn vbe a ghi miẹn nian wẹ ọzuọ ne ọ ma bule ne ọ ma ẹmwẹ ya ta, I ra wẹ ne ọ rrọọ mwẹ orhiọn. Ohan ma mu uwẹ, wẹ na wẹ erha ẹ obibi odẹ ghẹ mẹ. Epa, I tie ẹbọ ne erha mwẹ. Ẹ tie ẹbọ ne erha mwẹ. Epa, gọe, wa tie ẹbọ ne ọvbokhan mwẹ. Wa miẹn te wa tie ẹbọ ne erha mwẹ. Vbe ọghe ọvbokhan mwẹ? Ẹ da wọn tie ẹbọ nẹ. Wọn, I wa wẹ mwẹ ọvbokhan mwẹ, ena wẹ mwẹ okhuo. Hi Osa mwẹ, ẹbọ wa mu uwẹ rhia guẹzẹguẹzẹ vbenian na. Okpia ukhin, I gele bẹghe ẹre nẹ nian wẹ ọ lovbiẹ ukodo nuẹn nẹ. A wẹ ọ ma lovbiẹ ukodo nuẹn, wẹ ghẹ a guan vbene u guan na, wẹ ghẹ a guan vbe ọzuọ. Epa, I tie ẹmwẹ ni o. Wa gun eguan vberriọ, a tama ruẹn wẹ ọsọkpikẹ khin, ikhuẹ ne ẹbọ ya fẹfẹfẹ ni rre ota agbọn na, ikhuẹ na ye lala, ikhuẹ ne asọn a rre mianmwẹ rrie, wa gun eguan vberriọ, I will tell you who am I. And so? U ma rẹn erha mwẹ. Ke ebi ni tẹ ni kosko yo. Epa, eni wa wu wa ya na, iran dẹghe ye ke uwa. Eh? Ọ wẹ ne uwa kpa te uwa yin ọ, wẹ hẹn nẹ. Epa, wẹ, I want to say, emwi ọkpa kan nọ khin is, I tama ruẹn nẹ, uwa, ena na ne uwa do na ma kan mwẹ. Wẹ vbe ku ekherhe ne ọ do a gu mwẹ guan wa, wẹ ọ ya mwẹ rrie oya. Epa, I tama ruẹn nẹ o, I ghi rrie o. I tama ruẹn nẹ, I'm leaving you here. Uwa rọnmwẹ, uwa rọnmwẹ. Ya mwẹ ra ni lọ da fọ. Come on, sit down here. Eh? Bọ́tà yìí. Ó wà wù mí. Agbe wa ye wa, agbe wa ye wa. Sha, sha, sha. Sha, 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 sha. Na le la, wẹ zẹ ji ya yi. E Joy, ọ wẹ ne irẹn ya vbe ya shine. Ọnii iran wẹ ne iwẹ ẹbo nẹ. Ẹ i mẹ. Mẹ trust wẹ. Iran do zẹ kẹyọ vbe guy. Ọbokhian. No. Ọ vbe kpẹ, no be say. Peter, Peter. Ó ye ebu ẹbu. Ọ wa rrie evbare. Iwinna na wa ma ruẹ. Ọ wa ma ruẹ, uwa enjoy iwinna na. Ọ ma mẹ gbe. Wẹ ya enjoy iwinna na na. Erha uwẹ mẹ khian kpọn, erha uwẹ ne ọ wu. Emẹ khian kpẹ rhunmwuda erha uwẹ wu ne imẹ ya ma. Erha imẹ. Wa yọ ni kha. Ikhuo ghe mẹ na te ya viọ emwi ne imẹ guẹ, ne imẹ na te ya viọ ladian. Before ọ na do miẹn uyi, ọ na wẹ iran rhie iwinna mẹ. Like play, like play, like play, like play, like play. Ọ na rhie mwẹ ye emwa na. Emwa na ma mwẹ nian. So erha uwẹ ni ne ọ wu ni, ẹ i mẹ khian kpọnmwẹ wẹ ọ wa wu sẹ. Agbọn na, emwi rhia ne emwi eso ya ma. Erha uwẹ na fian wu ne imẹ ya ma. Erha ni tọrọ dọlegbe wu ẹdọ vbe. Te uwẹ ne ovbi mẹ na. U tie ẹbọ ne erha mwẹ. Nosa, ya yẹn emwi ne ọ ta. Peter, erha uwẹ a vbe wu ne agbọn ma wẹ. Ẹ ye rẹ rọ vbe ya make ẹre. Erha imẹ a wu, agbọn ma mẹ. Erha uwẹ wu ne imẹ ma. Hai, erha imẹ a wa wu, agbọn dọlegbe ma wẹ. Rhunmwuda erha imẹ mwẹ iyobọ ne ọ ye, erha imẹ is minus one. Erha mwẹ network. Ẹ o, one single network ẹ rrọọ. Ẹdẹ ọ ma wu ni, wẹ ne erha wu ne uwẹ. Erha imẹ a wa wu nia, e device mẹ a ru gbe wa la. Peter, wẹ otọ nana, ọ ma la ọtẹn mwẹ. Ao, zẹ yọ. Udi na wa gue joke kiri. Sanyo. Kiri nọ nọ khian odọ. Hallelujah, Peter. Peter! Uwa kia yan wẹ ka wa dabọ. Iwẹ ni ghẹ dọghẹ na. Dọghẹ na nọ, dọghẹ na, de nọ, de nọ, ami o. Ọ rhiẹnrhiẹn, ọghẹ na wa nọ. Peter, miẹn wan yu wẹ o. No, sir. Eh? No, sir, vbe wo vbe. No, sir. Eh. Asi vbe le wọn wa tie ọtẹn mwẹ. A vbe wo vbe. Better brother, ọ wa mu mwẹ dian. Be wa kọ. Okay. Ẹ o, I gha nọ dẹ, ovbi na do wọ mu ye, mu kene mu ye rre. Lare na. Mudia kene yo igbo eke. I na vbe ti were o. Wẹ ma họn. Ọ di wẹ vbe họn Apita. Ọ wẹ ikikẹ kan, ne uwa suẹn gbe tọ. Mẹ wa wẹ kedekede mu yi. Ẹ ọ nọ ta. Ọ wẹ ne u do yo igho irẹn eke. Ma ta vberriọ. Ọvbokhan tuẹn. Ọ dobọ ta vberriọ, a ru iyobọ ne ọvbokhan tuẹn. Ẹ? De ne uwẹ ghi siẹn vbọ na? Ọvbokhan tuẹn na wẹ wẹ do gu irẹn bala mẹ nian, u balọ. Ẹ, te u ka ya wẹ eke. Na vbe do tie wẹ ne u do ya wẹ eke. A khian, te rhie uwẹ ma, emwi wa rrọọ. Iya, ọ te mwẹ vbe ba ya. Ewọ wa ma. Na sa yọn logẹ. Ne wa ni gbe kere. Ọghe na nọ. Ọ ye na miẹn te ma ghi disturb wẹ na. Ọmwa ne ọ wa ru otọ wẹ bu wẹ a dee. Ẹ to wo du ye oyi wẹ eke. Ẹ wẹ gha khian. Emi do a te ya da yọn. Ẹ gha khian. Ọmọ, mẹ khian rrie owa. Do ma da rrie erhunmwu ye vbe otọ. Na o, mẹ khian rrie owa. My brother, tota. Mẹ rre kere na te na ni yan jọn wẹ. A vbe ka wẹ khin, I wi da. Wa gha da. Ọ wa wẹ nọ sunu wa. My brother, tota. I tota. Bros. I wi tota. Ọzẹ nọ ye sisters. Oghọghọ, ẹki ne uwa vbe joy do khian vbe ore, I họn nẹ ehọ mwẹ vuọn, ya vbe joy nian, otọ ghi ye, ne uwa vbe ya ru ikuẹbo giẹgiẹ khian vbe ore, lare, ẹ na do legbe uwa, a i tie ẹbọ ọkpa ne uwa vbe ore, a tie eva gie imẹ ne I ya ẹgbẹ. Ẹ, ọ ma rhie ma wẹ I rre ọwọdọ, wẹ I ma rẹn emwi ne I ru, I wa gbẹnnẹ egbe mwẹ ye egbe, vbene I wa rre emwa, wa gia legbe uwa rhie ozan kpa gu mwẹ. Ẹ i wa tie meeting na ba ẹdẹnẹrẹ na, vbene u ma na i gua guan vbe ẹdẹnẹrẹ na, wa miẹn emwi ne ọ khian sunu. Iye ẹgbẹ, u wa talọ yan mwẹ, erha ima ọkpa ma rẹn eva. Wẹ di gele wẹ, u miẹn ginna mwẹ obọ, iran talọ yan mwẹ. U wa talọ yan mwẹ kpẹrẹrẹrẹrẹ. Ha! U gele mwẹ igho nẹ, te u mwẹ igho kẹkẹ, mwẹ igho sẹ wẹ. Lare mẹ ọrọvbiẹ, mẹ ọ ghi mwẹ ẹmwẹ na, mẹ ọ ma rẹn ẹmwẹ ne I ta. Rhie ẹghẹ mẹ. I ma ye te wẹ kọkẹ meeting na, ọghọghọ rhie ẹghẹ mẹ da. I wẹ ne I tama uwa, 7 years ọ ye na wa mwẹ kpa rrie ẹvbo ebo na, I wa degbe mwẹ yi. Okhian ne uwa khian, uwu meeting ghẹghẹghẹ, fiofio, okhian ne uwa khian. Avbe ikhuo ne iran wẹ iran rre owa ọdọ, wa ghẹ, wa ye ẹbo, wa ya miẹn okpia igho, ikpia ya ye muẹnmuẹn ne uwa ya ye ẹbo mu iran. Emwi ne iran ru ẹre ke otọ gha dee, ọ si ẹre ye iran egbe, iran ke do la owa ọdọ, ọ ma gie iran ban. Ya ẹgbẹ. E meeting na, ọ ma gie iran do, wẹ ne iran kpa, ma werriegbe ke otọ suẹn. I tae, ne wa miẹn uwu oye mwẹ, a i do ye erhẹn. Wa gui o. Dọe, tota vba. Wa ya wa rhie ẹwaẹn ye uhunmwu uwa, ọmwa ne ọ yi ma vẹ ẹgbẹ ne ọ tie egbe a da zẹ, ọ hẹ ya khian yẹnyẹn nian. Aghọghọ ma gba ne ọmwa fo, ọ wa gba ne imẹ. Erha I khare wẹ ikun iran eva na, ọ yọn gbe. Iye ima, ne meeting na ma gie do, ọ ghi die owa ẹre ya. Ẹ i nian do yo do ya si na agbọn ya, rhunmwuda dadọghọ rẹn ki ne ọ do. Wa ghẹ ne ọ vbe guan o, rhunmwuda u sẹtin ye ibo ba rre na, okhuo ne ọ rre owa ọdọ, wẹ ghẹ to ne uwẹ mu yu, u ghẹ gbuẹ ghe, ọ gha imẹ uwa, vbene iye ẹgbẹ wa tama wẹ ne dadọghọ gunu, wẹ ya fẹko wa gunu uwa. Iye ima, ọkhọ ọkhọ, emwi ya balọ egbe ta. Igho na, ọ ma easy. Eki ne ọ khian iran na miẹn igho iran, wẹ igho ma sẹ vbe meeting na. Vbe ọ ghi mẹ, ẹ i te mẹ tuẹ o. Unu ẹ, u wa rhan otọ nọ na. Ọ wa ghi ma, mẹ. Wẹ wa rre usọn ne ọmọ meeting na rria. I, ya ẹgbẹ, e meeting na, ọ deziẹn, deziẹn, ọ rre obọ okhuo na. Obọ a na wa gualọ. Vbe unu ẹ ne u tota ye vbe unu ya. Ọni ọ da wẹ, wẹ tama wẹ. Onisan ne uwẹ kha na, iran hiẹn vbe ẹki. Tota, mẹ ma dẹ, I ma dọgọ mwẹ. Ọna ọre iwinna uwia vbe egbe, ẹwia. Wọn, irhiọ mwẹ ya yo, eni iran ne ọ rre owa ọdọ rhie iran ya yo, erha imẹ vbe rhie iran ya yo, I tama wẹ. Ẹ ọ ghi ke ba ye na, u gia te na rre na. Ẹ ma hia ne ọ ye meeting ọ guan. A rhie ọda nuẹn ne u ya guan. Ọna responsible. A guan responsible guan, ya ma mi. Ọkpa wa guan emwa na sin, uwa bẹghe agbọn hia ne fẹfẹ ni rre emwa na ta edian ta ghe edian, wẹ ọkpa rre emwa. Iye meeting na wa ye a? Ọmwa rhọkpa ẹ mu meeting na rhie ye mwẹ obọ, I ma wẹ ne uwa rhọkpa ẹ gualọ igho, wa mu mwẹ ni rhie a. Ẹ i wẹ I wa tama uwa. Wa gha te mwẹ, wa gha te si ẹre, wa i do aro si ẹre, si ẹre ne ọ tota ghẹ. Wẹ ya gualọ. Owa rre evba ghẹ ne na yọn te mwẹ ya wa tọn. Ẹrukpa mwẹ ya kole ayọn. Mẹ ọ te rẹ wẹ, a wẹ a khian vbe mu ẹhiẹn ne wa vbe gha mu, ne wa vbe gha vbe a miẹn ukpa. Ne a mu ẹhiẹn ne wa vbe nian, ẹrukpa ghi miẹn hehe. Sokpan vbene a gba ghẹ rria ghẹ ye. Erha ima te ta. Ẹhẹn. Ẹmwẹ na fua yan wẹ iran mu rre. Okiekie na nian, a vbe wẹ ọmwa ni khuẹ ọghe yan wẹ te iran do ye akpọ ọmwa ne ọ fua ya mu okpebo rre ima ro. Emwi ọkpa ne ima khian kpọnmwẹ Osanobua yi, ọre nọ wẹ ma vbe sẹtin generate ukpa. Kakabọ. A wa zẹ gha miẹn ayọn ne ọ vbe furre wọn yeye. A bakua, ọtiọnmwa, bakua. A kpọnmwẹ Osanobua ye evba nẹ. Ovbi ogue ne ọ ma sẹtin de generator nian. Ah, ẹhẹn. Ayọn dẹ la aro ne ọ ya tuẹ otẹn mwẹ. Gele ghe ọta ọkpa o. Iran gele wẹ ọvbokhan ọkpa gele zẹ ẹbo ye ọdafẹn evbare vbe ẹdogbo na. Vbe idunmwu ima na? Iran ne ọ khama mwẹ rriọ gha gie ẹre, ọ zẹ gie ẹre, gie ẹre, gie ẹre, na wẹ, ah, kẹ wo wọ sẹ mwẹ wẹ gie na, vbene ọ ya gie ẹre ma mwẹ. Ẹ owa na. Vbe ne ọ ma ya gie ẹre, ọ sue ne imẹ yọ a? Ọ gie, ọ ke ye ne wẹ ya, ọ sue ne wẹ yọ. De ọ sue ne imẹ yọ. Wẹ wẹ ọmwa na rẹn ni vbe idunmwu, a ya gie ẹvbo, a vbe ya gie idunmwu, owa na. Ẹmwata. Eni ni ọkpọkpa eva vbe idunmwu na. Wa ru, ma gualọ obọ na, u gualọ obọ nọkpa. Ẹ te mẹ gualọ khian, de wẹ mwẹ fi akpa ẹre mẹ nọ wẹ ọta. Eya, wa wẹ ne I ya tama wẹ. I wẹ owa na, u gha ru gualọ obọ na, a ma ye vberriọ, u gualọ obọ nọkpa. A ma mu iyẹbo le evbare ne ọmwa vbe owa na. Ẹ ọghe sẹ mẹ ta ẹre ogieva mwẹ. Ẹmwẹ ne imẹ ru mẹ vbe do mu ma wa. Rhunmwuda gha sunu wẹ yọ, ọna de, ọna imẹ vbe muẹn ladian. Mẹ gu, ẹmwata ọrọre mẹ tama wẹ na. A ye ne imẹ wẹ, a ya gie ẹre, I titi vbe ẹvbo na. Sokpan ẹ gbọ na, wẹ ọghe dan na khin, a ye si ne wẹ ya gie ẹmwẹ na, emwi dan na, a do ye ne wẹ ya gie ẹre ya. Ma keke vberriọ ye hie. Ọtẹn mwẹ. De wa da ayọn, u da ayọn ne uwẹ ke a rrie owa wa. Ah, mẹ khama uwẹ wẹ ẹ i re emwa na sunu, de ne u gbagba yọ mwẹ egbe vbọ re? Mẹ ku iye mwẹ na. Ọ sẹ mẹ imẹ. Te u fi obọ wa khama mwẹ, na, na, na ye vbọ. Do tuẹn nọ o, ovbi ọtuẹn nọ, wa khama mwẹ. Mẹ ma. Ya ye ayọn na khan wan nẹ. Wẹ ne ọ ye na. Wa mu rọgọ na nẹ. De ovbi uwẹ wa rhie ebo yọ mwẹ, wa khama mwẹ, ne uwẹ da gberegbere, mẹ ma break wẹ ta rre na. De wa ghi gu iko nẹ vbe idunmwu na, a ma miẹn ne ọ do mu ẹse wan ro. Rhunmwuda wẹ hẹn mẹ, u gba mwẹ. Ẹ wẹ na uwẹ a rre, uwẹ do mu ẹse ma wẹ ghe emwi ne uwa ta idunmwu na. Ọ bo wẹ khian. A na miẹn wẹ a ma rhie igho guẹ, ẹ ọ i zẹ wẹ ne u na mu ohu a. Wa kun. Irẹn ruẹn, igba ruẹ. Wa ka ye ẹre. Deghẹ azẹn khin ghi mẹ wa tin. Zẹ vbe ọsẹ, ọ ma khẹke ne u bun mwẹ a die wa do khama rẹn wetin. Na rhie na, na rhie na, na, na. I ya yi wa ayọn na khan ruẹn nẹ. Ọ wo wẹ wẹ mi dan, sẹ bo yọ gba te gu ẹgu. Ha? U do a fe yo, ayo no, mẹ da mu la wa. Vbe de na yo si wẹ na. Eri wẹ ya. Wa gbe, wa gbọn. Ayọn mẹ ma ti dẹ a. Ayọn mẹ ma ti dẹ, ne uwa mu ẹvbo rhia, mu idunmwu na, wa mu ẹre guọsẹguọsẹ. Ma, wa gia gu ẹguan vbe suma wẹ. I vbe do khama udu ne ọ rriọ, ne mẹ kẹrẹ kọrọ, kọrọ te gbe, wa viọ ayọn viọ la wa. Mẹ ti da ayọn. Ne u de rhie wa gbọn. Iye ti sẹ ti da ayọn. Can't I buy a drink to drink? Ọ wa sunu wa gbe vbe ne ọ gbe na. Gbe fẹ gha ma. Ọ da mwẹ gbe. Ne wa gbe ne okpia gbe vberriọ. Awuya wa deba agbo. Ẹyẹn ya koko gbe mwẹ. Adesuwa do na. Unu wa si iran eva vberriọ. Udin o. Vbene imẹ ye, iye a ghi mẹ, mẹ wẹ ọnii nẹ, paper weight nọ. Then ọ danmwẹ, ọ ghi ba vbe agbọn yọngọn nẹ, mẹ. I gha lu iran fo, a wa mwẹ. Then ọ van mu mwẹ ẹkan. Ọ ma he tobọ mu, e van mu mwẹ ẹkan. Ikpẹdẹ ọna rrie igho na rinmwian mwẹ. I ma ko na khama iran, I ke forgive wẹ. Mu mwẹ rere a to otẹ. Ọ na gele wẹ, esi na to yan mẹ. Vbe te ya ru ni, wa ni gbe igho kua. Khama iran wẹ, America. Ẹ na, ọ na take treatment for the insult. But I ghẹ wẹ, a wa mwẹ, I forgive ẹ, ma na gha die owa. A ma i wẹ, ọ i fi mwẹ emwi, I ya rrọọ owa. Ugbẹn vbe ne okpia hua, ọ dọ ma. Ọ dọ mwẹ, a bo wẹ ẹzọ na, ọ vbe gbe mwẹ, ma vbe settle nẹ. Ọ na wa gbe mwẹ, ọ na si a re, iye ru wẹ vberriọ ni. Ẹ? Wa kha yu. Ma na vbe ne ukpa si a re. Vbene ọ gbe mwẹ na, I kpa ya mwẹ Peter. Peter i gbe mwẹ, I kpa ya mwẹ Paul. Paul i gbe mwẹ, vbe a ghi rrie? I kpa, I ma settle ẹre nẹ. Ọ re gbe ẹdẹ, ne ọ re gbe na kherhe ni khin. Erriọ mwẹ Peter, mwẹ Paul kherhe ni khin. Then ọ wẹ office you are on a bad market. I kpa, sẹtin kuro. Avbe eva gba nuẹn ni agbọn ye lọghọ, ọkpa wa ru nẹ, sorry o. Ẹwẹ vbọ? Ah, oyọ ma e. Baby. Vbọ sunu? Sẹmi a, ah. Wẹ ẹghẹ ne egbe ya wọ ọmwa. Vbọ sunu? Ọ wẹ ne khama wẹ egbe wọ mwẹ. Mẹ khian ta hẹ. U fian ghe du uwu rhọkpa. U ye egbe wọ wẹ. Ọmwa ne ọ fian ghe du ọkpa kan egbe wọ a. A ma winna bun egbe wọ ọmwa. Sometimes we have to understand. Understand what? Egbe wọ mwẹ, simple. Vbọ sunu na yi? I ma miẹn ẹdẹ. I ma miẹn ẹdẹ. Iyọghẹ, Iyọmọsigho, I ma miẹn. I vbe sẹ ọghe Iyosadeba, I ma miẹn. Ọ sunu na rre junction. Ah, odọ ni rre egbe na. Igho rre ma miẹn ẹdẹ. Get out, uzuọgbe. Madam wẹ egbe wọ yẹn. Eva nọ tara, mẹ vbọ sunu. Egbe wọ yẹn? Yeah. A kene egbe wọ nian, e madam hia. De emwi ne egbe wọ ba? Osanobua kpa khian wẹ e madam hia vbe owa na. E madam kpa vbọ na, e madam kpa vbọ na, e madam kpa vbọ na, e madam hia. Ẹfin gẹdu, owa na nọ ye ẹkpolo, ẹkpokpan, ẹvbo rhọkpa, de ne ọ khian ye egbe wọ ẹre. E madam hia, e madam wa ka bọ wa hia. Te ọ nọ khin vbọ na? Wẹ a kpa nẹ, ọkpa ti lẹga wa na, ọ koko gidigidi lẹga wa. Ah. E madam wa ka bọ hia, wa oghe ne u nọ tuẹn. Kevin! La owa. Epa, e madam wẹ ne I tama ruẹ wẹ irẹn ọkpa serve master eva ototọ erhunmwu ọkpa. Wẹ ne I tama ruẹ. E madam serve master eva. One more word from you, you're out of this compound. E madam wẹ ne I ta wẹ irẹn serve master eva vbe owa ọkpa. Ọ sẹ ma. Madam wẹ ne I ta, ọ sẹ, I ya ta. Madam serve master eva. Idiot. Eti a vbe ye na. Bọmọ sa, ọ wa vbe ye ẹvbo dọ. Ọghe side vbe wa red. Red. Vbọ sunu? Ẹgẹ makeup ne ọ rọnmwẹ, ẹgẹ deceive wẹ. Imẹ rẹn te ha wẹ makeup na, vbe ọ fit wẹ. I mean very red. Yes. Ọ hi mwẹ gun. I ga mwẹ na, ọdafẹn mwẹ. Vbene ọ ya yin these days, I ma understand. Ẹzẹzọ a ghi gui. Are you serious? Wẹ, ọdafẹn mwẹ, I miẹn ya ru. A i miẹn vbe owiẹ, a i miẹn vbe avan, a i miẹn vbe ota. Asansan ọ ghi ya la owa. Ugbẹn eso, Uzọla, ọdafẹn mwẹ ẹ la owa. Ọ gha vbe rre, ne a na wẹ ne ọdọ mwẹ vbe ku, ne a vbe gbọ kiẹkiẹ, ọ na vbe nọ. Ọ wẹ, egbe wẹ rẹn ne ya vbiẹ. You don't mean it. I ma ghi understand, I ma emwi ne I ru. Ekhọe mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ọdafẹn mwẹ, ọ miẹn okhuo nẹ vbe ore. Ena wẹ ne I bu uwa dee rhunmwuda, imẹ miẹn wẹ, vbene uwa vbe ọdafẹn ruẹ nọ, vbene uwa ya ku, vbene uwa ya gie ẹmwẹ, ru emwi ya, ẹko wa rhiẹnrhiẹn mwẹ. Ena wẹ ne u vbe ma mwẹ odẹ, vbene u ya gbe ọdafẹn ruẹ, vbene u ya gba ẹre gie ne otọ, I ho ne imẹ vbe rhie ọghomwẹ vberriọ ne I wa rhie. Rhunmwuda ẹghẹ rrọọ. Ẹ te mwẹ ọse o, uwẹ, a wẹ mwẹ na, a wẹ club na, ọse mwẹ ne ọ ho vbe ya. Ne iran wa ru wa fian o, I wa rẹn. Sokpan mẹ ma ho ni bu iran yo, because ne iran do si mwẹ owẹ ladian. I believe wẹ, u khian ya mwẹ mwẹ yo, u khian vbe si mwẹ owẹ ladian. Erriọ nọ. Ẹ na bu uwa dee. My sister, akpọnmwẹ Osanobua gu ma bu iran. But I tell you, there's a solution. Ma miẹn ọdafẹn ne u miẹn ni, Odosa, ẹ i wa fẹko mu aro da. Rhunmwuda, I na vbe discover wẹ okpia ne ọ go sa, ne ọ miẹn ẹghẹ ya go sa, ẹ i miẹn ẹghẹ ya ota isi ayọn, a wan ayọn fi lọgọ khua, a ma wẹ te ọ khian ya mu ni ikhuo khian. Odosa i rere, mẹ a gha da fun wẹ, mẹ a mu okhuo igbe a rrie owa. I ma i mu. Ah, ah, why a ha? Because wẹ vbe na da fun. A khuọ rrie meeting na, I ya khuọ rrie meeting na, usiẹn rrie meeting na. Vbọzẹ ne I khian na ladian? U yin vbe okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Okhuo ne vbe ẹghẹ ne ọ da fun ẹn, ẹdẹ mwẹ ẹdẹ ne I ya gualọ obọ ne ọ winna nẹ. Wẹ okhuo ẹ? A i miẹn eke ne ẹzọ ye, my sister. Ma wa gui, sokpan a vbe gui, a wa vbe settle. Odosa, ẹ i lele, egbe na fu mwẹ rre. Wẹ na gele aro ne u gele gu ọdafẹn ruẹ ye obọ vbene u gualọ ẹe. I guẹ wẹ na, u gie ẹbolo ye erhunmwu, gie ẹko ruẹ vuọn ne erhunmwu. Avbe emwi ne ọ ma khian ẹre na ne u viọ obọ lele, u viọ obọ rinmwẹ. U do gha mwẹ ẹghẹ nẹ, ẹghẹ ne ọ rhirhi ya gualọ miẹn, ẹbo vbe sẹ nia. Sẹ ya, u rhie ẹre ne Jesu. E pastor a gha preach, ọ ho ẹmwẹ agbọn ẹn. Ọ ho vbene ọ khian ya dọlọ emọ gha mwẹ yi, ọnii ọ khian rrọọ orhiọn, ẹ ọghe ọmọ ne okhuo mu nọ na. Wa mu ẹtin yan sẹ, mẹ ne Osanobua ẹtin. Gu mwẹ guẹ guan, okpia ne ọ mwẹ okhuo nẹ, ọ na ye odẹ ọbo khama obọ wẹ iran rhie okhuo vbe. Okhuo ne ima na kue nẹ, ọbo i wu uhunmwu nẹ ne ọ ya rhie okhuo vbe. Sokpan ọkpa nọ, ẹ i te bu pastor, khama pastor wẹ iran do rhie okhuo vbe ba okhuo ne ka rhie nẹ. E pastor ẹkue, ọ khama ẹn wẹ ọ rhie okhuo nẹ. So ọnii ọ sẹ ne u khian na rhie ọdafẹn rhie gie Osa. Odosa na, ẹ wẹ, ọnii wẹ khian wa ta imẹ. Ọna wa surprise mwẹ ne uwa. De ẹtin ọkpa ne ọ sẹtin Jesu. Wa gha wa rẹn wẹ pastor ọkpa wẹ miracle ọkpa, a kpẹ khian ghẹ te ọ ye odẹ ọbo, ọbo na rhie emwi nẹ. The miracle ne Osanobua ẹtin o. Odosa lele my sister, ọ vbe ghi rrọọ. U ma understand. E command ni ne uwẹ lo ni, ne imẹ na wa rre ni, I do gha ọdafẹn wa le evbare, ọ khuo mọ, ọ wẹ emwi ya nuẹn. Emwi Jesu na, ọ wa winna. Agbọn ẹtẹ ẹmwata. Ẹmwata iran gele ta, a gele miẹn ne ọ na vba rẹn. Vbene ọ rhie ikhọn wẹ tae, sokpan, u gha rẹn ẹkun wẹ ọ gele sẹ otọ, Jesu ọkpa khian ẹtin wẹ nuẹn o. Wẹ sẹ, irẹn mwẹ ne u ta. Lare, de wa mẹ nọ dẹ? De ne u kha unu nọ dẹ? De ne u kha unu khama ọdafẹn nọ dẹ? Imẹ wẹ ne imẹ tama epa ne imẹ miẹn. De ne u miẹn ne u ta, de ne u miẹn? A ye wẹ uhunmwu? Ẹn? Lare, idẹghẹ ne wẹ wa na khan wẹ nẹ. U miẹn iwinna ne vbe yọ vbe? I ma miẹn. Iwinna khan wẹ nẹ emwa na, egbe wọ wẹ nẹ. Dẹghẹ rriọ, emwi ne u ru ne u do rẹn wẹ danmwẹ. Perere, perere. Owa nẹ, ena do wẹ cleaner. Wan, ẹ messenger. A gie wẹ uhunmwu? Imẹ gu epa clean emwi ya fẹ. Lare, owa na, e cleaner ọ do ru. Ẹ messenger. Ọ ma khama wẹ ne u rhie miẹn owa ne ọ khama irẹn. Ne ọ ma gu understand vbe uwẹ wẹ. Ẹ ya wẹ ọga ghẹ wẹ ọga landlord owa na. Mẹ ne okhuo, mẹ ne rose ọ control owa na. Ẹmwẹ ne imẹ ta finance. I ya wẹ na khuo ladian. I ya ta ne mu lọ gbẹ nẹ, you are out of this compound. Wa khu mwẹ fua. Kakabọ, u dẹ gbe ya rhie ticket ne u ka do. Ọ wẹ ya rhie ma kpelo center Lokotoma. Ọ, I ma iwinna vbe ọ vbe, te wẹ ne I wa take rre vbe ne imẹ miẹn, wẹ ne I wa. Dem no miẹn mẹ gie wẹ uhunmwu a? Eh? Te egbe try, ukpẹ kan ya fi ọfa wọ na rre. Wan, ya fi ọnii, u dẹ gbe la compound na. Lahọ. Una wa ye. Ne ikpagbe a? Dama. Wow, dama. Ọ vbe wẹ gui. Ọ vbe mẹ gui. Dama sa. Kẹkẹ. Wa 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 gbọn. Yeah. Emwi wa ma ma. Ọ vbe mẹ. Desuwa. Desuwa. Baba. Desuwa. Baba. Vbe ọ vbe mẹ. In my own compound. U mu gba bu mẹ a die owa. Ne ọ do a fu eki ne ọ to Desuwa. Ọ wa fu eki ne ọ to, okẹ wa ghi o Desuwa. O bu ẹdẹ tuẹ. U wa la rre, vbe la oku na wẹ mọta. Wa wẹ ne a ru, baba. I, u wẹ wẹ na vbe do a ru. I ghe school zẹ mẹ a. U rhie mwẹ ye iwinna. Gu mwẹ ye emwi ne imẹ khun igho. Desuwa. Ọ wẹ ivie okpia la wa. O bu ẹdẹ tuẹ ye. Emwi ne wa le bọ Desuwa. U ma de wọn to. O bu ẹdẹ tuẹ Desuwa. U mwẹ igho. U ma zẹ ne ima. Ẹhẹn, vbene ọ khẹ ma ma lo agbọn ima, ọ ma kan wẹ baba. Iye. Egbe uyinmwẹ na, uyinmwẹ da ye mwẹ, a na miẹn wẹ uwu kẹ ye mwẹ. A rhe miẹn ye kherhe baba, I yerre, emwi ya rrọọ mwẹ rere. I wa yerre baba. Vbe ukhuọnmwi, ẹgbo ni ye mwẹ la, ọ na mu igho lele erha vberriọ khian, ne u miẹn ke na fe. Ọ zẹ ura agbọn vbe ẹdẹ na. Wa gha. Wo ghi sobọ vbe ẹkhu ye mwẹ, wa o baba. Wa o, u na kie ẹkhu. Iran na mu. Ọ zẹ, na sẹ ọghe iye mwẹ ne ọ rrọọ ẹre, ghi ma ni vbe rre agbọn vbe ẹdẹ na baba, emu eva nọ mwẹ. Wa o, igho ma zẹ ne ima school ma rrie ima ye. Ọtẹn mwẹ nọ diọn baba, ọ kpe ma lele idun khian. Ọ kpe ma, ovbi ẹre ya sọta, ọ kpe ma lele idun khian. Ẹna na do miẹn wẹ, ọ miẹn iwinna owọ mwẹ ọkpa vbe ẹdẹ rre iwinna cleaner. Baba, vbene uwẹ na mwẹ igho wẹ rre agbọn. Ena ma, ọ ma. Kunu Adesuwa. Igho ni wo mẹ, mọ gbe yu a. Mọ gbe yu a. Ẹo, Desuwa, ẹmwẹ wa fọ unu ẹ. Ẹmwẹ fọ unu Desuwa. Ee. Ọna ma dẹ ke iwinna wẹn. Ah, ovbi iye mwẹ wa rre hospital. Ikhuọnmwi, u ma vbe bọ wẹ ne okhian, a ma vbe te okhian zẹ yọ re. Ẹ, otu wa ne wa gba ọghẹ. Ma ya rhuanmwẹ. Ah, rhuanmwẹ, ọna ma khin iwinna wẹ ye yọ rhuanmwẹ. A wẹ mu ma vbe rrọọ, ne u ya to wan rẹn. Ah, orhuanmwẹ ọvbokhan wẹ. Okhuo wẹ rrie evba ne ọ biẹlẹ ọmọ ne uwẹ. 170,000 kẹkan. Ẹ i dọtọ wẹ na rrie rre. Ọ ghi ye mwẹ rrie oya ba evba nẹ na. Ah, orhuanmwẹ. La owa ne u ladian. Hah? I wẹ la owa ne u ladian. I la owa ne I ladian. Orhuanmwẹ, I rre nẹ. Igho vbo? Iya, wẹ I la owa ne I ladian, I rre nẹ. Obọ ẹka ya la owa ladian. Igho, vbe a mu yi? Ọmọ wẹ khian. Vbe a mu igho yi? Orhuanmwẹ, ovbi iye mwẹ gha wu. Ovbi iye mwẹ gha wu. Wa ya gba wo ghi uwa. Ọ gha wu. Ya gba wo ghi yu ẹ. Ẹmwata. Ọnise, ah, Ọnise. Kọ ọmọ bo khian. Wẹ i van oka, ọmwa ne uwa ru da i van oka na ma wu nẹ. Why? Igho ọmwa ne uwa ru da i van oka na wu nẹ. Peter, eyu ẹvbo. Ru mortuary. Wẹ gba ọghẹ ya. Ẹmwata. Did you look for it? Peter. Peter, eh? No, Peter, no. Eyu ẹvbo. Desuwa. Desuwa. Sir. Uwẹ ye evba ni gu ẹguan. Desuwa. Ẹmwẹ ya fẹ ne u ta ẹbọ yọ, ọ wa gbe mwẹ egbe. I ya kha ọ ma gbe mwẹ egbe, ọ ghe ta. I wa ye ọmwa ne a mu amodo wa kue. I ye fi ẹtẹ. Orinmwẹ, etin iyuẹ, ọ ya mwẹ do gbe uwa, uwu ne ọ kan iyuẹ, kakabọ. Igho ne imẹ lo ne iyuẹ, ọ rẹrẹ. Ọ si ore, ọ na mẹ wẹ iyuẹ ye khuọnmwi nian, I ma ye zẹ ye iyuẹ, rhunmwuda etin iyuẹ, ọ si ẹre. Ẹ i na hẹ, ne etin iyuẹ ne ya gba ọvbọ ọtẹn iran. Sokpan, de te imẹ vbe uwu ni ghẹ ọ gha gbe iyuẹ, I ra ke werriegbe vbe ohu ne I gha mu, igho ne imẹ ya lu ẹre ye uwa ru. De te igho go lu ẹre ye uwa ru, ye uwa ọre agbọn dẹdẹ na. Sokpan vbe ọ rhirhi gha ye nian, uwu ọ gbe nẹ, ọ dako. Orinmwẹ lahọ, ya bọ mwẹ. Keke ne iyuẹ rhirhi gha ye nian, ọ bẹghe wẹ ẹmwata ẹ i ta. Iyuẹ ọ vbe ye okhuo mwẹ bọ mwẹ keke ne ọ rhirhi gha ye. Ọmọ baba, Ma. A sẹ ne iye mwẹ ma wulo. Orinmwẹ, sokpan ọ ghi kpia wẹ do avbe la wa nọ rre, ọna ma vbọ. Baba, igue, igue guan mwẹ ma keke. Igue. Ọ ghi kpia ni, iran gba khian baba, vbe church member mwẹ ya khian do nẹ mwẹ vbe owa. Ẹmwata. Family nọ rre, gbagbe, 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 gbagbe. Gbagbe. Orinmwẹ lahọ. Wẹ ma miẹn ẹmwata ọre a tama egbe nẹ nian, wa ru nẹ ban, emwi ne uwa ru vbe agbọn, de sukuru wa yo, emwi ne a ru gha ruẹ o, u do khama mwẹ, I mu egbe ne I ya zẹ igho ni nuẹn. De sukuru wa yo, I ya zẹ igho ni otọ ẹre, a zẹ igho nuẹn. Ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, Samuel ya kpa o. Samuel ya kpa o, wẹ ne uwẹ i viẹ. Iye, mi gbe yi mu ẹre na. I rhie unu ne manage. Daji vberriọ. Ta sẹ owiẹ, de emwi ne uwẹ yi igho unu ka ru owa na? Oh God. Ejima, a wẹ na tae, emwi wa bun ne ọ ye igho ru. Ẹghẹ na mu million million gbe, wa na complain ẹghẹ ni. Ẹghẹ ne ọ ma rhie okhuo. Ne ọ ya rhie okhuo nian, mẹ ne ọvbokhan rẹn, ọ ka rọ o, ọ zẹ igho mẹ. Really? Te a kpo se. Right. Enogieva, ọ do zẹ ne iye mwẹ. Okhuo wẹ khin na, wẹ emwi ne I lu igho hẹ. Ogie ne wa sẹ vbọ, ọ wa re etẹn mwẹ ni giẹgiẹ. A zẹ igho school ne iran o, a do ukpọn o, a rrie evbare, urhu a wa mwẹ oye. Enu ẹdẹ zẹghẹ ọkhọ na wẹ, mẹ na ghi mwẹ ra. Yo. Te ra mwẹ rre ọba na, mẹ ọ ghẹ ba ẹre, ọ sọ na. Egbe igho vbe complain na na, ẹghẹ sẹ vberriọ ni. You must always take everything rhie nuẹn. Erosi, Wẹ ọ guan na, ọmwa rhie iyeke ruẹ. Rhunmwuda iran wẹ ọvbokhan ma mwẹ emwi ne ọ ye egbe kọ, egbe uko gie uwu. Rosi, wẹ ọ guan na. Mama, mẹ ọ guan. Ẹkhian kakabọ da mwẹ o. A deghẹ u ma yi mwẹ ose rhunmwuda, a wa mwẹ kakabọ lu igho yan mwẹ nẹ. Ọni a rẹrriọ. Really, mama, iye, ọvbokhan mwẹ ta nẹ. Ẹ wa ta rọrọ wa ni khin. Ọvbokhan rhovbiẹ mwẹ nẹ, wẹ ọvbokhan ta nẹ. Ọ ma rhovbiẹ wẹ ye. Ọ gha re ẹbo nọ, I ghi mẹ ọ biẹ ọgban ne ọ vba ruẹ. Iye, no, ẹ ti lu ẹbo mẹ, ọvbokhan mwẹ ti lu ẹbo mẹ. Ẹ ma ta rọrọ, ẹ ma ta wẹ na. Wẹ sẹ ọghe ẹbo ni a yi. Ẹ mwẹ mẹ dini ye, ẹ mwẹ mẹ dini. Mama. Mama. Wẹ ne love wa yan sẹ na. I vbe lu ẹbo ba na. Mẹ a lu ẹbo ba nọ na. Uwẹ sẹ dẹ yi. Ẹ ma ta. Iye te kẹ vberriọ. Agbọn agbọn na khin. Ọni ẹ do kpọ. Iye, ya ko mi rẹ. Erosi, u mu mwẹ mwẹ ọmọ nẹ. A na ghi miẹn wẹ 5000, ọ i mwẹ ghi rhie mẹ vbe uki ne I ya rri evbare. Ija, ija. A vbe egbe. Vbene u gualọ egbe yi, a wẹ na gele tae, igho ne u su ya rri evbare. A i ko wẹ na kpa yi. A, ọmọ obọ ne gẹgẹ ẹgo unu rri evbare na. Wẹ sẹ wẹ ya rri evbare? Ọni sẹ, ọni, let's go. A wẹ na tae, e risk ne ọ kha ye vbe egbe vbe uwẹ. Mama, emwi bun ne I manage vbe egbe vbe uwẹ. So, ya manage igho ni. Ya ko gha rre, then is ya manage ọghẹ. Mama, take care of you. Let's go. That's why wẹ na khin na. Ta sọ wiẹ. Erosi, a vbe egbe o. Uzọmwa wa mẹ igho ke. A bẹghe iku mẹ ru na nian. Vbene ọ wa rhie obọ yan vbe uhunmwu, vbene ọ gu ọvbokhan mu picture. Josephine. Sir. Ibu ẹvbo. Iran gua owa mwẹ. Ibu ẹ gua owa. Wa mọ na rrie. Owa wẹ mu ẹdẹ. Vbọ sunu? Ma vbe owa mwẹ gba gui. Wa vbe owa gba gui. Ugbẹn, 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 wa gbe mwẹ re. Ma wẹ ke gui kere wa ro vbe erha mwẹ ro vbe iye mwẹ, ena wi di owa wẹ. Ọni wa sẹ ne uwa ya rre emwi kpa hin uwa owa rre a. Wa vbe owa gba gui. Ẹ, u na rre emwi, u na wi ubu mẹ di owa. U di owa na na gui. Wẹ na sẹ emọ a, u na wi ubu mẹ di owa. A Josephine. Wẹ hẹn ghi tota ye emwa na, emwa na gua. Wa ni vbiore na. Vbe ọ na ye uwa vberriọ ẹre, wa wa ya okọ nẹ wẹ, erha uwa mwẹ owa vbe Ẹdo. Ah, ọtẹn uwa kpa ne obọ sẹ ọre vbe mwẹ owa vbe Ẹdo. Adafu wa te wa gu uwa guan, wa wa rre emwi, wa kpa sẹ. Ghẹ vbene I ghe wẹ na, mu ekpo na ne u rre egbe. Baba, u ma rẹn emwi ne ọ sunu, u mẹ la owa nẹ ne I gu wẹ guan. Na mwẹ, la wo wo, gia ka hẹn ne unu ẹnẹ lahọ. Vbe ọ rre unu ne ọ tae? Egbe ọmwẹmwẹ ne ọ vbe tama ima nian. Te ọmwa gu imẹ guan, ẹ i rẹn. A owa ẹre ọ khian bu imẹ a dede khama mwẹ wẹ ghe emwi ne ọ sunu. Ẹ i rẹn. Ẹ ma ta nọ, ukpẹ ne irẹn ghi rre nẹ nian lahọ. Ma wẹ gui vbe owa na. Ma gui. Ẹhẹn, inu gba wẹ ghi rre emwi una wa kpa. Ẹ o, I ma kpa, ya ghi rrie. Wa na rhie ogba ba yọ iyeke ẹre na. I ma rhie ogba ba yọ iyeke. Ọ wa muẹn. Ẹ o na. Wo nu rre emwi ne u lele. Eyi lele, eyi so. Ẹhẹn, wa ye obọ dun ẹre. Ọ ma khian, a khian ma. Lahọ. Wẹ mẹ mẹ. Ọ wa vbe do ye ekhue mu mwẹ. Wẹ a khian nẹ nian. Wẹ mẹ, keghe wẹ na. Ku ya bẹghe iyeke wẹ. Ọ, a gia gia wẹ ya. Ọkhọ, ọkhọ na mẹ la. Wẹ. La, la na mẹ ọkhọ, ọkhọ la. U look here. Ọkhọ na, u look here. U wa look here, baba na. Ah! Wa wẹ yi. Ọya, wẹ wa yi. Lẹwa, lẹwa, ma gbọdọ. Gay! Honey. Never. Never tell me to be here. Ọsẹkpẹ wẹ I gie egbe ọkhọ ruẹ. Eh? U yo vbiẹ Ghana. Eh? Wa fẹko de kherhe kherhe, wa ku ebo yi bo yi lẹga wa. Wẹ mẹ te imẹ mudia khẹ ọmwa na sin. Yọ, imẹ te ikuku idian love na, eh? Na lẹga wa ni, so fẹko la rre na, come on. Sẹmi a, e dọnọ hu bia hu hu. Baby. Iye nọ ni sẹ na. Hey, baby. Ije. Ebo. Ije, na mẹ. Ao mẹ, ao. Ije o, ije mẹ o. Lucky mẹ wa run against mẹ. Ije, na mẹ, ao mẹ. Mo na hin, ao. Ebo. Na mẹ la wo wo la o. Ebo nọ na mẹ. What? Ebo nọ na mẹ. Oghọghọ. So tu ya wẹ ebo? La o, la o. Na mẹ, u bẹghe. Imẹ wa dẹghe ebo. La o ghẹ bẹghe, la o. Ọbo wu a bẹghe. Ọ wa ọ mwẹ gha rrọọ. Ah, ẹyi kha. Mọ gba, iyọkpọn, ikpolo. Nẹmẹ, ẹmwẹ na vbe jọ ẹgha ta ni ẹmwata nọ. So ẹmwẹ na vbe jọ ẹgha ta ni nọ. Ẹyi ẹmwata nọ. So ẹmwata nọ. Ẹmwata nọ, nẹmẹ, nẹmẹ, ẹmwata nọ. Otọ ni bẹdẹ esi a isikẹ ra de. Ite we take a risk ya mu ladian na. Una do mu mwẹ lawe, lawe, lawe. So tu wẹ gele wa wẹ bo. Chai, I've been a fool all this while. Ije, ije wa vbe o. Ije, a vbe wa ru, a wa ru fo. A wẹ vevani. Tọ khian ru gberra gbe. Na mẹ la o. You will remain blind. U vbe khian wa rua o. La wo wo le. Oghọghọ. La mẹ la o. Osanobua. Ẹbo. Ẹko gualọ ye. Gualọ ye, gualọ, gualọ, gualọ. Na mẹ o. Ije. Gualọ, gualọ, gualọ. Gọ ebe mọ na, gualọ. Ẹko, ẹko, ẹko. Ije. Rọ, rọ. Na mẹ la o. Oghọghọ. So wẹ gele wẹ bo. Anybody can. La, la, la. La wo wo le. Oghọghọ. Ọrhuan, la owa, I wi la owa, ẹ otu ẹre. A ru ọmọ odẹ, a do ru ọmọ vbe obuwa. Ẹ o, de emwi ne ovbi mwẹ ru yi, vbọ sunu na? Ne I ya ru ọmọ vbe obuwa, egbe ma ghi ọkẹrẹ ne ọ mu yan mwẹ. Erha ozi wa mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Wẹ gu imẹ guan, vbe ovbi mwẹ ghi ru na, vbọ si ẹzọ, vbọ khin? Kẹghẹ ne iran dee, ovbi mwẹ ghi rhie ighe evbare mẹ. Rhunmwuda okhuẹ, ọmọ ni yo mwẹ biẹ ọ ghi yo mwẹ egbe nẹ. Ẹmwata, wẹ ye rre owa nian. A ru ye rrọọ. Ọ wa wa ka ye. Ghẹ dọghọ rre owa mwẹ. Ghẹ dọghọ rre owa mwẹ. Ẹ. Owẹ ma kpokpo gbe uẹ. Ọ ma ye pia khu uẹ. Ẹ lesi wẹ yọ na. Ghe gbelu wẹ mu nian, ovbi mwẹ ghi zẹ yọ mwẹ re. Wa vbe okhuẹ ovbi mwẹ ghi kun igho na. Irẹn gbo ni la, I ke miẹn okpigwinna rhie ovbi mwẹ yi. De erriọ, a wẹ meeting, ẹ ma te ya ghẹ vbe ẹvbo na. A ghi kpa ẹwaẹn nẹ nian, ọ khian ọghuwa. A wẹ ọvbokhan te ya ghe rre osi o. Sokpan vbene I ghi ghẹ ẹre na, I ma yayi ighẹ ọ gha bọ nọ. Uwẹ ọmọ wẹ wẹ mikọ vbọ a? Lahọ, imẹ vbe do rinmwian uwẹ, imẹ vbe ye ọmọ ne uwẹ ne egbe vbe ọkhọe. I ma ya nu da ru ẹmwata imẹ wo vbe imẹ owa a zẹ vbe unu imẹ, ighẹ ọ vbe do unu. Dọghọ vbe rriọ ne ọ wọ tobọ ọmọ vbuẹ. Mẹ ya do uwa biẹ ra? La rhie obọ gate mwẹ rre. Mẹ vbe ma gbọn do tama mwẹ, ẹ ta ọmọ dọ ne egbe ọkhọ mwa. I rhie obọ gate wẹ rre. I ma do wa vbe do mu mwẹ miẹn mwẹ ọmọ. Osa ni ga nọ wa o. Osa ni ga nọ wa o. Ahian, ughọre, ọ werriẹ deghẹ ẹgbẹdin. Wa do yanyan ma mwẹ. Ẹ ta ọmọ dọ ne egbe ọkhọ mwa. Erhunmwu ne imẹ wa na nẹ ekpọnma rria a dee. Ne ọ rhunmwuda ẹdẹ agbọn mwẹ ne agbọn mwẹ ke na ma mwẹ. Ọ ghi wẹ mẹ nẹ, wa do mu dobọ yọ mwẹ egbe. Wẹ miẹn vbe ukẹdẹ do na do talọ ma mwẹ. Egbe ma rran wẹn. What a nonsense. Osas, gini gini ọkpa. Girlfriend wẹ ni wo, it's okay. Ma rhie ọnii ne egbe rre. Ao, mẹ de tie ẹre. Wẹ wẹ iran wa ye ọwa emwa yọn. Ulẹ okhian sẹ emwa nọ, ẹmwẹ iwan nọ. Ọ si ẹre na nọ na na, a vbiẹ emwi na wẹ sẹ a ye owa, u rhie ẹre ne egbe rre. Ghare, uwu ne ọ gbẹn ni khin ga, irẹn gu ye ẹvbo rẹn. Ọna uwu ne ọ gbẹn, ọ ghi uwu ne ọ gbẹn na wo. Wa miẹn girlfriend ọghẹ. Emwi ne ọ yọ emwa la, emwi ya kafa. A wa gbọrọ akpẹrẹ kherhe, skirt ne ọ yọ. Ọ gha bu ẹse uwa, u yi iwinna. Ma wẹ ne ọ yọ, ne ọ miẹn eke na ye ẹre. Guy, let me tell you something. You know we guys here, you must work now. It's very bad. Iran tobọ ye native. Ewo ne ya fian. A bẹ wo ni sian. Eso rọ ne mẹ Facebook. Mẹ ru ne pause, e network ya wave. Oh boy, agbọn na fi were ne sha really. Dede ye ka vbe ne emwi. Tẹn, ne I gha ma, ne ima wa ta na ya fẹfẹfẹ. Vbene I rre ọmọ vbe mu ya koko mu wan rre. Eh? It's your fault. Erha iran vbe ya mu ẹgbẹe, ne iran sẹ, erha iran vbe ya yin, ne iran sẹ. Ẹ wo, my brother, ẹ wo. Last week, ma na ye, ma wẹ na wa rre ta ladian, ma na vbe ya ye. Vbe akpa wa viọ ivbi ẹre rre. Iran wa ye swimming trunk. So iran wa dindin ku swimming pool fiafia. Ẹvbo hia bi yo bi rre. Ekhue ma mu iran, wẹ wa ghe emwi ne iran yọ, iran ba nuan. Ẹ ma vberriọ, ẹdẹ na kpẹn iran na wa vbe wan rre, iran lele ẹghẹ iran vbe ghẹ wẹ, emwi rre evba, egbe na ọnii ghi iran mu. E teaching nọkhua, iran wa rre ne iran ni, iran gha wan nẹ, iran do khin imọ na wa la lọ. Ẹghẹ nẹdẹ, okpia na do tutu okhuo, wa ghẹ wẹ egbe emwi yọ, ọ ma de yọ sẹ, ọ wẹ egbe la wa dẹgẹ ya. Iye emwi ne ọ ma. Kakabọ, my brother, how are you? But ne imẹ wa rẹn vbọ, erha iran vbe iye iran, iran fi wetin iran expose iran. At the end, iran expose iran to danger. Ọmọ ne ọ ma gba vbe 2 years, ne wa tie a year and 6 months. Nga ikebe wa ye viọ kpọ. Iya wa khuẹ wẹ, baby, see your bum bum. Me go suffer. Hey, ọmọ vbe nọ ni 18 years, ọ suẹn iwinna nẹ, under 18, ọ like nẹ. Hey, sister Koyo. Baby, how are you? When I be a call, when I carry on? Ẹ o, I na tie aro ghe ne ọ ko da obodo nọ. Ah, okay. Èmi àbí yẹn. Guy, de ma gba ka baba na. Oh boy, eh. Lare, lare. Uwẹ yọ nẹ. Emwi wẹ yọ na. Epa. Uwẹ gba na na. Ọna wẹ rẹ wa. Come on, get out. Ọkhọkhọ, wẹ, wẹ, ya gbunu ya. Mana gbe nonsense. Ija, I ma rhie ye owa. Ọmwa ye mwẹ na wẹ uwẹ na bu ivbi ye ba lovbiẹ. I wa wẹ bu ivbi ye ba lovbiẹ, isan mẹ ye unu ta. Huh? Brother, ọ ma sẹ vberriọ na, ọna emwi wẹ wa ya ye. Ghe mu gbe egbe mwẹ otọ ọmọ na, iwinna na ma na. Abi, ọni wa sẹ? Ọ vbe viẹ eva. Gu mwẹ guẹguan. Do ma rẹn, a rrie owa ne u ya gba owa, ne u ya dọlọ owa ruẹ yi. Owa ya miẹn yi. Mẹ wẹ nọ. Mẹ wẹ nọ. Ẹ ma na do a control ọmwa rre. Ivbi ye eva. Ẹhẹn, unu wọn na ka wọn. U jọ ni wan ni bu. Ọghọ, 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 ọghọ. Ẹmwẹ ne uwa kan, ne uwa wa rrie oye. Fẹrẹrẹrẹ. La rọ tẹn mwẹ ghẹ ikpa wa rrie yi. Ọkpa ima khin, ha? Almighty. Love Almighty with them. Iran ni ma wu na, Nosa. They look at run against the way, no na. Wẹ run against wẹ. Bọ ghi run against wẹ, wẹ driver ọzọ nọ mọ tẹn mwẹ khian. Ọmọ na kpe họn ni nẹ. Ọ wa de boy họn. Wẹ a gha blast nọ. Fu, fu, fu. Idu ya yọre. Ọna kha ya ghe emwi a de. Ẹ, ne ya na. Tunu na ma o. De ni ne ma yi. Ba mi yo bọ ni di yo, u wa gbe mwẹ ye ẹse. Akhian a die mwẹ. Iye mwẹ! Nosa! Iye Nosa! Nosa! Ye. I kha mẹ na wẹ I ke emwa na khia mwẹ ne ọ gu mwẹ lọlọ. I gha khama wẹ na ọ khia mwẹ, u ma ye rre. Ọ gu mwẹ lọlọ, ye ke mwẹ na. I want to wa cross the boundary. Rosie, mẹ ma tama uwẹ ne te ọ gba ọmọ uwa wa. Rosie! Nosa! Ye. Ọtuẹn ne ọ tiọn, ọvbokhan rẹn. Ah? Nosa! Ọwọ khia yẹn. Rose, bili love wẹ sẹ Rose. Ye yẹn nọ. Nosa! Gunu ẹ. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, kama ẹ ma na ja wẹ. Ẹ ma ta. U ma lele Nosa lo nuẹn. Ẹ ma ta. Eri ka e. Ọ tian akpa nẹ, ọ tie mwẹ, tie mwẹ, ghe gbe ọkhọ mwẹ ghe. Rosie! Nosa! Lao. Ọwọ ghi mẹ. Lao. Nosa! Bros, lao, ye, lao. Ọwọ ghi mẹ. Ye. Iye. Bẹ́ẹ̀ ni Nosa mẹ. Nosa! Nosa! Amen. Oh God. Rosie, u mu mwẹ mẹ mọmọ. I na vuọn ne erhunmwu. Osanobua na kele erhunmwu mwẹ. Ugbogbe kua nẹ nian. Utiti kua nẹ vbe okoro Rosie. Ye vbe le erhunmwu ni, u ma ne erhunmwu na gu mwẹ de ya ti ya yi. Nosa! Sir. Gbogbo uwa agbọn ne ọ rhiẹnrhiẹn, ya mu uwa kpa, ne iran wẹ agbọn na, ọ vbe lọghọ, ne ọ wa lọghọ, ọ ya be toilet. Yẹrẹ. Leave my house! Ye, iban mẹ ọ ya tete wan rhuma. Te mẹ wa. Ó pa ìwé yẹn rè. Rose! Te love wẹ, ko fun mwẹ nẹ. A vbe gba nọ nẹ, enter the room and pack everything belongings. Ula wa rre. I ma wẹ bo. Ah! Wa pack. Wa viọ rre ne ọ khian pack. Iye emwi nọkpa. Ọ dee, ọ ma rhie emwi nọkpa rre. U rhie emwi nọkpa kpa, iran wa na rre. Yes. Wa rre. Te ne Osanobua. Iru iru epa edrọsi, ọ wa ya kpa iran wa na rre. Na. Osanobua, ẹwu na. Ya. Ena na, no, sir. Na. Bible we na forgive. Jẹ, jẹ mẹ, jẹ mẹ. Emi ti ni. Jẹ mẹ, jẹ mẹ. Emi ti ni agẹ. Jẹ, wa, wa ke jẹ mẹ. Money. Peter! Jẹ mẹ. La o. Iye. Igho emọ rọ. Never! Bros. Oya, oya, oya. Ẹzọ vbe family nọ. U fẹ kua. Jẹ gbẹgbẹ lọ jẹ ọmọ ọmọ yẹgha, ọmọ ọmọ yẹgha. Ogun wẹ, ọ kpẹ ni mẹ nian. Ẹ na suẹn. Unu ẹ, wa ye God ya. Ifo. Iye. Gbẹmẹ tuẹn, gbẹmẹ tuẹn. Oya, mo ladian. Epa unu ladian, la epa unu ladian. Ọgá gba mi, ọgá ìsìn mẹ́fẹ́ dì ọ́ ni. Epa unu ladian. Ọgá mi nọ dọnọ. Mo ladian. Bros, we take care. Epa unu ladian. Ufa wa, no sa ufa wa, ẹ mọ biọ. Ẹ mọ biọ, ẹ mọ biọ mu ẹ. Ọlẹgba nẹ. Ọmọ ẹfo. Iye mwẹ. Ọgbẹbanọ. Ọgbẹbanọ. Ẹ ma kan. Ọgbẹbanọ. Ye ya mẹ, ye ya mẹ. Ifo, ifo ni. Lawo, oni lawo. Iye. Wọ yan kha. Iye lawo. Leave my house. Iye. Agare. Wa gọ didi. Tota. Wọ fiẹ na tẹ na. Wọ fiẹ. Una khian ogie ba vbe Rosi. Enu yẹ bọ wẹ si ẹ na khin na, ne ọ lọghọ na. I ga ye okhuo nuẹn nẹ, okhuo ni, ọ ye mose mose, egbe ọkhọ ẹ. E picture wẹ kẹkan, ẹ i rhie ma rẹn, ọ na kue yọ, rhunmwuda mẹ ghe ọkhan ya dee. Ẹ okhuo idẹ fẹ la owa na, a khuẹ, mu egbe, ne u gie a khian. Iye wẹ sẹ. Erha agbọn ye a. Iya wa mwẹ, rhunmwuda nọ, ọ ghi ye obọ lo mwẹ kitikitikiti, ubi na gha dee. Vbene I siẹn sẹ, wẹ ọ mwẹ obọ. Ma kpa eva, wẹ ya wo mẹ, mẹ a wa sẹ. Ma gbe odẹ nọkhua ni, vbe yọ, na do. Iran gbe nọ, ọ kpin ya fẹfẹ. Ọ kpin ni kpọkpa ni wa rre. Ẹ gie awẹ sẹ ra, ma kha mu unu sunu. I gha ye ọghe mwẹ ye ovẹn, je ghe Jennifer na. Ọ mwẹ gha vbe ka, I vbe kie ọmwa. Mẹ ma ghe usun emwi na ya wẹ package wa rrie owa ọdọ. Wẹ so vbe mwẹ effect vbọ. Wa khu mwẹ ye owa rrọọ ikpẹdẹ eha. Udu na wa tuẹ. Ma miẹn ota ya. Na ota lọ koko ya ota wa na na agbo. Kara mi. Mọ na ọfu. Edi ya ota lọ ya se. Unu ya gin kwa ni. Yo fa tẹtẹ. Eha. Eni na ya wia fun, ibiẹka ma te nẹ ye otọ. Iran wia, de na vbe miẹn igho, vbe de pad ye yọ. Ma vbe miẹn ya vbe ọgbọn na vbe ye otọ. Ne wa ba sẹ vbe uwẹ na nia, mẹ ghi miẹn bu uwẹ a dee na. Jennifer, wọn na, agbẹfin ne ọ rre Eko ni. Ọ na call Jennifer wẹ, irẹn te ya sẹ igho owa for nothing, ẹ te stay na. And Jennifer pack emwi ne ọ bu iran dee Eko. And ọ pack nian, wẹ a dee Eko, wẹ nọ wẹ, iran kue wa nẹ, all the time nọ na. Ẹdẹ ọna. Mẹ mẹ iran tie asa, wẹ mẹ ke yin gha dee. Mẹ a gbe ọdẹ ne u la, vbe mẹ, ne u gu mwẹ ota ke wẹ ne kherhe, vbe mẹ 1 or 2 months. Wẹ bo wẹ dry bone shall rise again. Ẹdẹ ọna. Gbẹkẹ gbe 3, 4 months wa wẹ a vbe buckle up na, a vbe life vbe ye na. Awo kha ya ne wa ta. Mẹ họn ẹn nọ kpei. Ọmọta. Ọ si na rhie wa die ezikẹn na owa nẹ. Emwa gua. Avbe gold ne uwẹ ya rhan egbe, iran ghi vbo? Emwi ka mu wẹ sin. Ya gha vbe ne uhunmwu dan nọ, ọ viọ emwi ya fẹfẹfẹ. Ghẹ, a owa mwẹ, I ya fi alasẹ na vbe tiọn ẹn, a ma hu wẹ. Ugu mẹ ma wẹ, wẹ ne ọ ye kue ne ọ tian owa. A owa mẹ gu de, wẹ na si mẹ na vbe wẹ na. Emwa gua. Ne uwẹ na wẹ mẹ kpa owa, owa imẹ rre vbe ẹghẹ ni. De te imẹ ghi rra da vbe ẹghẹ ni, vbene uwẹ vbe rra da na. Wa dia. Gu mwẹ guan, you of all people. Ọ ma keke ne u end up vbenian na wẹ ẹn na. Ija, you no dey fall na. Wẹ ne ọ tama imẹ wẹ I ya owa wẹ wẹ, sandpaper wetin nọ, wa ya ta, wa ya zẹ ẹbọ ni hẹ. Wẹ ma wu wẹ control igha owa. Ọ vbe nana vbe ẹghẹ ni. Erha uwẹ ya rẹn dọ. Ẹ te ro ghe, mẹ ma rẹn wẹ avbe na fẹ na lo na ya fẹ ne expiring date. Te expire na. Ẹ ta ma expire, mẹ ka control iran vbe owa. Emwa gua, e church okeke ne uwa rrie ne uwa wẹ deliverance, eni ọ sẹtin rhie wẹ ye owa. Emwa rhọkpa rre owẹ. Vbene u gele wu gie, ẹmwata gele, ne na ya wa wia. Wa kpa nẹ o, u mudia yi ba evba ni gotie mwẹ, ne eke na tie ibiẹka ne iran do kpe emwa. Sa wẹ sẹ wẹ ma kẹ mwẹ ya mu aga na, a gua khian te mu nọ ba, ma ghe tu gin. Wa kpa emwa gua. Rose, a fi sẹ egbe. A ya miẹn ivie kpokpo. Hello. Asọghe. Uwẹ. Wa vbe okhan wẹ biẹ? Hey, siwo, siwo. Ih, oh. Siwo, siwo. Avbe Asọghe biẹ. Avbe Asọghe biẹ. Avbe Asọghe biẹ. Osa wẹ sẹ o. Obọ ọmwa ya dọlọ ẹdagbọn ọmwa ghi he, ọse mwẹ, kparo kotọ o, oke gha yin, obọ ne a ya gosu nọ ya mwa, obọ agbọn gha ma ne uwẹ obọ ye wa khian tian, obọ ne a ya gosu nọ ya mwa, obọ. Agbọn ne ukoti, agbọn ne ukoti, wẹ ya ku na. Agbọn ne razor blade o, wẹ ya ku na. Kparokotọ o, kparokotọ ne u ya dọlọ ẹdagbọn wẹ yi. Obọ wẹ ọ ye, ẹdẹ ne okiekie. U miẹn wa kpe, u miẹn wa kpe. Obọ ne a ya gosu nọ ya mwa he. Obọ, ọ gha wẹ Emmanuel, ọ ghi Emmanuel, obọ vbọ ye. Obọ ne a ya gosu nọ ya mwa.